na jene apotinde ngo mwana tukwane resim mwana na roi first boni yani second boni yani mumura onte ngo charo tukwane nere ngo era mwana simnya kama tai dadi na chire tatu mino kyao katebiwe nchento michibesa kora matemuya oende school kumuri na ki Rosia na ndaje na ki njoma tena ki simina nyorte nga tere koreki ntori kumera na nere wetera WhatsApp okantena ya ngari bachete seringe kara bachiro na banera bako ewe code bagwa kurwaria nga nera tutumerta kora communicate nere nga mbiara lakini tari koreki nga tari buya na shida nere ya bororo tukirete garinde kidogo simiego chichana yaya ati Rosia koreki orari simi ndio gocha simi achete ilikuwa January biamono asili swali hiyo Rosia karara iki Kenya ande karara acha kusiega yes nike mira kimo usifate Rosia mbo ya koretu yes akara wana bae no bara mwako eno onda no akoretu boya aini wasa maskani yes kwenye kwa mwaka ni chombe chombe kwa narure na agite kamago Omusayansi amone championi mbiri rotore amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane ntaite ngoboria makweli aya ngikiageraga kyoli mietaya abairia basani bakorera amaliga manke nayo kogera sinkoro cheite gisionogete mayenda manke twondogete ngikiageraga kyochande mechi omogoko mochenko totageti konya ndio koigwa ngotebi makweli konanka ngotwange n'urwambo rwabwe ebiya botambe mpiri kogoma abantu baronke mbari komenya ase family yonse na tebire pole temereri gaki na tebire sore umunguro go chanto umerane togoke tochenge tokumbatane amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane rero guikototebie ninkieke gosotagete bororo toigwete paka chisura chiringagete ncharakie gusayo kabwate ndango kie gusayo kabwate koira abantu bamintu butambe mono balia twanjete kwasa totebia somenyete ruguro na mato tugaterete norabuna bono mbire rutule noyo nere gwatulire esoke totebie ngenjore kusayo totebie ningiore totebie polisi kieniore narito kokorora twagama amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega umwancho muriria Oinka TV ne biro binene nengo kwaregania ndetokoletero mugano asensemo ya kabere omugano bw'omusubati Roskerwo oyogotebekana osirite mense ya Saudi Arabia nyuma yo kwenda kuligia emirimo asense iyo nyuma yo konyora omugano mutangani korwa asenka yaye ya boiborwa asitonya yetu mugano korongina korwa asengino moibori okorwa Grace n'abanyakenyoro ase kenyoro ya Kyunganyo esa location ya Kyunganyo ase location ya Bosongo egwodi ya Bobaracho imeye constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii
bono esabari yaito nigo twaichake ya mase ya mona inde asentunda ya kabere kurumo cyobosongo wiga chinsemechi chia mokomoni bono iga nigo tore asekenyoro kia matongo ikigotoka ime ye sublocation ye nderi yirime ye location ya Kitaru ime ye ward ya Mekenene igotoka ime ye constituency ya Borabu county ya Nyamira na iga bono nigo tore asomochi oyo omosubati Roskerubo asogete nonyana bo ntwamanyiti gukuru asenka yaye nganyuma yo gosoka asomochi oyo tore bono mbatwarete obokorekanu boke no mugakoye lakini bono nduchiti kwigena mangana ayo igo twarosie sabari yaito goika asomochi oyo irinde kumanya korwa asomo gakoyo monyene ngakero kende mbago sanete useyaya machibu ayo nigagochera asichinga kibono twe setiri gaiga asikenyore gikia matongo irinde tukwane no mugakoye bwikiranu nakero kende ntuchukukwana na banyakenyoro babere no mongina bwenkeye elio tonyora omugano oyo asobwagare ekeremiro berio yokomoreta omusubati Roskerubo korwa sense ya Saudi Arabia egendererete nonyana bo tobose kwebanga obututukano mbole bwatogete igoro yokogenda kwa Roskerubo imeyese ya Saudi Arabia wekera omobunge bwe constituency eyetore bono ya Borabu Muskeben Mumanyi weso yeime na kumanya omuagent yo omubwatete Rosio kobokeri kogenda imeyense ya Saudi Arabia na koreganirie elindo nyoro mugano yo bwensemo ya kabera senjera yo bwikiranu chibuno botambe ngoro kwa MC Dudus. Karibu sana ndugu yana litanga karato yanga malita ono kigoruko. Asante sana malita ngoro kwa Evans Ocharo yeah. Evans Ocharo ine naye omugaka omusubati Roskerubo ncho mwaka Rose kero kende ndi mwanyo maneta na Rose mwaka 2000 yeah. Yugo na kogotanga mwarabeire na omusubati Rose asenga Kitalinge yeah. Ine abana barenga mwanyo ori abana batatu yeah. Ine abana abo no bara gusenga ibare no bare gaiga yeah. Ekero twachiko koro mugano oyo kuruchinsemo chiri cye kyunganya se kwa Rose omusubati Rose ntwanyoro tomugano ngakero kende mwatwari tubukorekanu wake no musubati Roskerubo ikyo kyagarete akaina nanga sobo na korosi mirobeli yo kwenda imiyensi ya Saudi Arabia ne bumane kibolega Rosi nanago teto mnyire myaka nere karibu miaka 22 ndio kirarwe taiga wakoreka nubode mburi bware ngororo niri na atete ngango sokarake aranda koraba kwani yes kiranda rinda gakora matuka mange tama kumwa keresimi agantengo korariki kuira nari egabidi chibano chiri cyanga mugondo ngamataira na gocha yes torusi chibano chiri mugondo ango sareka chiri nganyora takariki tari gochicha agante ibono korarusi chibando gasinere nanyore ngoriki ngokora iga kisi kara sona abana mugondo tukarusi chibando yes tukabongorora ngamataira chibando tarusi mugondo kachange makoro iga ngagenda namonyororo nganyora no mwibori ororo mata inoro agante inore lakini gasia gwata gukora bosongo supermarket yes kamubori bono mbirengeri kiabwate ta ko chendara abana bokongondo batarengo nkiago tembo nkiago te agote betworo agante jitande tikende yonsi yande tinga tigachi chara kore kiboro kyange bosonga iga chirinda agante yebona etira na chachichi kabidi ngera na baki kaikaiga ande ngamwa keresimi kamubori ndi na kesi no gabona kinako nyora ngaikware ngane asinare ngitown ngobori na tori woche cha wacha korra abana wao agante bingorandiki gochande matuka kairange karibu wiki mbili akaira na woche kera kaikaiga akabutaiga mambe bogakia akaimoka kana mwe mata iniro akachinyeni mata iniro kamubori ndi na wacha na kindi chinyene yo kwirna chinyene tata kwangwira mama igasine na nyori town ni okoraki gochigokora yes mata yane kamote ya bono manyete tia gusumbua abana ira na gochara abana akuna acha na ndokoraki kwira na bag uchiseino mugondo nimba tazo mugondo reme gitindo chingento gusumbuete tachi correspondre ndakoraki agasoka akoraki akagenda igo utaragenderera igo Rosie kero kwa murigine simi nyuma yoko enda soba yo manyene na gukwana na ngina
ukaira na atayo ukamurigine simi ukamonyora na achieta agacha onde kara chita igana na ria korete riranete kumbere ndekara iranete goja idea chete kuya kara no atigete everything aiga idea tigete ari kara no mwana onde na ya tata mama ne idea koraki akite kuyi sori na ria chete kuyi kamate ngwakero imata ine simi nguri na kibona yaringi na ya bona njuma ito mwana ino ara na nditi maiti gwakara tingira ne ritai kero na chenye kubwata bwati chikazi ni chia echi ngwakara chingi simi onde na ya Rosi anaelekea Saudi ngana wanyu wete mirogiri mama babange tan Saudi akoraki akogenda tingore tikende kabunge makurwanga enda bakororo ngaikalinde nganyore mata ino no ere kumugurire naki bono Rusia kutia bana bagusumbuka ngayare na ataiya iga nga akarumuswati umwabo kubona maana nyibete nanga ndare Saudi na ya mwana atari chiande ni ina mangana y'abantu suri ndengere na back ngomataiteira na araba nango ikaiga ngomwakire simi onde na ya ondo muswati ominto kericho na gita komorarwa arete ngakini ngochande abu kasi ni ana rogo nsuki kuchipara onte bitia mwakire simingo kumwakire simi komate ya kasi mwako no araiga ngakibono iko shida gani to kwira na ndora abana komate ya yango ira nande mate ta kumingo ira nande sorende sikumbiri chikaera iga bana barosire ndagera mesa turi tuguri baisa mbiri iga twakurire abana ni gitabanya kurigiriri na nchin karansite nakurigiririe pakete ya rengo renga seti kuchikurigiririe simi gwa kunyora nero gwa kesimi Rosio monyana ogante ngara gwa kana Saudi ale bone ritara ndiri na ria kogenda kunyora rene nere ogante yumate nasinye to gotebi chabona ya Saudi ngorteki ndochi na bona ngane airport inde nguburi bono igo na kibono rindi karware ko ngwae kore bitare no akera bana ba ukwairi ngo ndoje kwarenge serious mao merori aranya kongena ngatori gochiande igo no kwa no ko bakora abwate na jene airport inde ngo mwana to kwanere sim mwana na roi first born yani second born yani mumura onte ngo charo to kwanere ngoere ri mwana sim ko mata dadi na chire tatu mino kyao gatebiwe nchenzo miche besa kora matemo buya oende school komate kada dio esim komate na chire ndege to korina ko gutumirande chibesa ocho kana bana be school fees nchengo mate sa wanyo kwa mwete kogenda ayo koreki oende buya simirindo kubutura igo butuko buna batuko ngo iguchi style gete na kibono yabete iga na kibono ekara Saudi ngo iguna ringi megano ya Saudi ko rwabu maega friends bane mbaroro bare gonte igore ya Saudi ko igune na tware birengere mambia ebo ngo boka saa 12 gwakera semeji ya muswati mwana roro mwakera nguburi bono sisi turunga rose na chete Saudi muswato wa ngayari agotoka iga muitunya ontebi Rosi na chete Rosi na chete mwakwanda narabutuko komate na ite simi nanje natanga ngo mambura sora ne kene uchire ngai na koreki nari netende abu ngo jwake na mbili nde ya simi kanyara dire koreki aifanye kazi tiko enda turu ono lene ngorana ni ukweli neke anurule Kenya uchire Saudi neke no uchire Saudi uchire so rende jengo te ya mwa bana na bono rende mamu mino na chete tuendelee kama kawaida na chache toko balinde toko tuweka December nguchi kote makora iyo ngagia nge mwaka mutinyi kyolenye hiri kwa mwezi wa Disa mwako yoita alia chete toko gendera tuikange karibu mwezi wa 11 nguchi kote makoenda nonye WhatsApp ngonyara ayuko ono rinde ngukumina kirinde simia ta cheta nyore ono rinde ngocha ngo communicate ne mate ngo wori na ngo kwana muri na Rosi bono na cheta rinde Saudi
ogante naya ngokwana turi nere na mbuya mbuyari Yes. gocha rindi togocha tukuri Christmas by December ikifika 31st iga That's 1st December last year. Yes. ande ngwakire matene nesimi kumuguri naki Rosia naenderache naki njomaite naki esimi nanyorete ng'a tari okoreki ntori kuumerana nere gwetera WhatsApp ogante naya ng'aria bachete enseri ng'ekero bachire enamba nere bakoewa ekodi bagwaka korwaria ng'a nere batutumerete nkora communicate nere ng'a mbuyare lakini tari koreki ng'a tari buya na eshida nere yaba ororo mbatwara eshida ororo na mbamenyokirwe style gete ng'a bakamba koraswa kobori bono omonto igo ng'aki bono naki ogante yaya bono ntaete komekie forabu akoreki aire na back to Kenya ng'a matejaribu please abatogotema kende gionsi batogotema seita tore na ntoni kende gionsi indakoreki oyo kogotebi ng'a Rose nkorosi are follow up yokoirana emergency ya Kenya ng'ina ine mother inoria okay ngomateire ndajaribu ekoronya gwatebire ng'a asa bono asare iko matatizo tema koreki right na into tubwatere nekoruse itaiga aira neba back to Kenya ono rindi kumotena bocha gontebio ntena ng'aki kwanyorire tukirete gari ndeiga kidogo simie gochicha na yaya ati Rosi okoreki orari esimi ndie gocha simi achete by ilikuwa January yaringe January January angetare ngapi ange I think ilikuwa tarehe 8 hivi tarehe 8 Januari ng'ogwakera esimi echesimi erwete korusobo gocha sobo yokwakera ning'o sobo tari inche ng'akeire yakire koru I think no mugambi bw'enseme iyo wagete gocha ase omugambi itaiga igo no omugambi waria wakirete omugambi tukanywa information and there is relatives barabwo around omugambi wagete korwarire omo sub chief gose no chief I think ara omo sub chief omo sub chief agakira omo sub chief uga okay yeah so rende korwa tukataga tukachaka kore for a blend yes to korangira nenda family to nene na mwara to gochaiga to ikaranza ko bakirisi no chiwa bagatena bone ngando mokora tirimbo gocha tokore preparation torango na ki ngeko bwati yes tokarua rende with my brothers abantu bane tokaiko tukanyana no abari batukanyiterende yoramba tuwarigane tiwiya batayende bono riri bintu bitakire ni bibande ijiko ba scand moneka bande kiao yo mugaka nyene nikia mamu mwabo kurwa na batatebeti arafi na ikia mumuru mwabo yes karo byatumirwe cyari rinde ng'omubere within few days mubere okoreki oche Kenya bona aho ibande byawe ni mucho kana receive umubere airport yes so rinde bagokana mungina takoreki mungina abwate endembe takogenda na mumuru mwawe yatakoreki mbakogenda bono nayo mwaka nyano kogenda ni kasi ni yana njarengo ni yango ya Rose bono ibandi ntoko birosi yango ya korwari yango ya Rose korwari kyonga okay ibandi ni bikorosu toko bitoma toko kanyarende toko chukanya we kukintanganya koere ya kabiri iyo ya gatate iyo manti yair toko uri bono nkigendre tose nakiaringi yes abu nande bagotena yaya mwatumete bintu ibyo mwatumete style getembe namba nero yesimi tagarete itarengo ye mungara kintu akorek tumetengeneza imekuwa yes ande ne bigotum tuko chanyara na hapana genteke duru jaske ukitagochi one tuko tema kule no mugotano no mwache ntirende to ja kore forab tumanya na kirosi achite ekaro mwache ntinera bono torabwati yes abaro hata namba maitu mwache maitu mwache ntirende so rende kabidi tukaligia tukachara committee ikaenda so mheshimiwa mheshimiwa wacha kuwatia mangana na yabwatiri aya ndira nyabwatiri yaminyokiri sana nyaminyokiri so rinengairete na my brother na aro monne
abara batebi no mheshimiwa Nyabwatiri asa yaikiri Mheshimiwa Ben Momanyi all right Borob constituency igo oinoro mugano mete gwikirawo inoro mugano gwate bukuruka ngoroka Evans Ocharo mwanche murigeria Enga TV turasekenyere kia matongo kegotoka ime ya sublocation ya Nderi me ya location ya Kitaru yegotoka ime ya ward ya Mekenene constituency ya Borabu county ya Nyamira mugano togende kubwate so obuanga mono no mugano bo musubate Rose Kerubo oyo ogotebeka no sirrete mense ya Saudi Arabia oyo tubere tugukwana nere Muske Evans nere omugako Rose otoiro mugano una bamenyete amo na kero kende buna Rose achiete chinsemo cha Saudia na woika buna abolete kero kende asogosiri buguma bwaye ekegera ntora hene kyayo woika bune merwelio egenderete korosiwa yoko moirania aiga Kenya wono iganataka toire chinga kichinyenge gukwana na mumuro mwabo Evans yo monene uyu bwate umorobelio gosubwate omugano nga iba ikere no mubunge we constituency etole ya Borabu igiye kurawa na Ben Momanyi uyu ole umujumbe borogongoro bakwanire nere uyu bakonyete kero kende wikerana no mu agent olia oirete Rose mechinse goseme yense ya Saudi Arabia igasege kege kero bosiongo sobato cyale gukwana dole chinkwana chinyenge mono eri komanya o maene nga yemerobelia ikere yo komira ni Rose aiga imeyense ya Kenya na kero kende koirana asoro gongorwa gusi iswali na limo na kubolia bana Evans alitanga ni pole sana ndu yane tigatole merani ese yengo edatole na kero kende kiro muntu navuga tenchira ya yo gusiri bugima kena benga ne gali toli ne tekero goika sige to goika na bo goika tiri kubwa tinga nga kyokorolekana iswali lyo mwali neli ine Rose kerara chigocha imeyense ya Kenya na kero kende goika soro gongorwa gusi korengana ne kemire kyomugusi ine igabu ara chigocha gosekero kene igara chikoirwa sobo boiworwa kyonganya biamono asiri swali rio Rose kerara iki Kenya ande kerara chagusiega yes ne kemire kyomugusi bwate Rose mboya koretu yes akara bana bae no bara mwako eno nda ano akoretu boya aini wasa maskani yes kwenye kwa mwaka ni chombe chombe kwa narure na agite kamago asante sana mwancho murigereria oyo tugukwana na Evans no mugako Rose kwana na into asinchira yo wikirano kigima totwera igoro yo murugi ya Rose kirbo oyo sirite mense ya Saudi Arabia bono tokwirina goja sike kege sana kere kienge tugotora chikokwana na mumuro mwa Evans yo monene aside kachinge tumanye gukwana no mugambi borogongoro mugambi omoke borogongoro uyura chigoto ene keliege korwe kibonake manyete tumanye go chigokora omugano yo tochiandare kuna tole aseke kerwosyo mwancho murigereria ngatibu na kumanyia useguna naika wako ene kelianga oito go chigokora next tunatogenda kubwati omugano yo umuswati Rose Kerubo uyo serete miense ya Saudi Arabia unyometwe aseke nyoleke kia matongo sublocation ya Nderi ime ya location ya Kitaru igotoka ime ward ya Mekenene constituency ya Borabu county ya Nyamira mono oyetole nere gaiga no mumuro monene omwabo Evans oyole umugaka onyagosira Rose yazote yo maleta ya sogwe ngena gotonga no mwenge sana nganga iba ikere no Muske Ben Momanyi yoro mujumbe borogongoro gose constituency ya Borabu elindito makonyora omukonyi wo chifu ase sublocation ye Nderi tumanye gukora umugano buri tkurira karibu sana itangana kana tumenye ngo mu malita uburungera kibo Tedari ane mpius ore kucharo yes kuru kiro mwabo wa Evans right my step brother yes bana kero kende Evans nero mugaka onyagosira Rose tumanyire umugano na ngikegendera tegwikira bona buna mwa muikira ngena gukora chinkwana cyobokonyi Muske Ben Momanyi yo mujumbe bwe constituency ya Borabu ine kana tongo mugano mwe nganga imu ikire na kero kende ngikegerete mu ikira Muske Ben Momanyi biamona siribaga bono asingi yo tukano wonge twa nyorete kira twende tukubati meruli ya Rose yes
mwachenti agatugura tukanya kungainu mubere ngochore Yes. tukaganya for a long time wanega pili tuliyo alternative Right. tukakwana no mosike Ben Mumanyi uyore mwampi mwiri yeito onarinda agateba ngana bagutu assist Yes. ono tukumwakerebia asinginjo korega sienene asichi wikibere kyaitire ngokorega asi atari korara gwitarana aliembasi na foreign affairs ministry Yes. ono korega asi baka igato tebeti obredi na documents chote na tutumira na korega asi bona tenga this week mweringo chori ono gale ko report rero usima binga indi mo birogo charituko Yes. yore ni twegere tenga gwetera sumusiko ito pen mo birengo chore Right. tonyoeni ngo ngotana tumwakira byasiga singi akolire Yes. asogo tusirage kwa ntwari kunyara Okay. bona Right. Igo wikirabone ga mworosi yimiroberio ko gwatera no mujumbe bw'Rwanda Musike Ben Mumanyi ngangaki omubere oros kirwo ochiko imense ya Saudi Arabia goikaiga Kenya na kero kende goika chinsemechi iga chia ekenyurike kia matongo. bona mirogeri yonsi akamikire bona nekitari kitu tamaidinga ituki Yes. tukanyiteri bot kurwaso mwisimiwa Right. atumanyire ndegere tubawea torre gusitokana kunyibikurwari airport yose gakunyona tubakagai Yes. so nirwo tukanyite kurwasare egere tumanya mangana byere Okay, ase chisekeni merongeta to kero kende nkyura comment yose kerengere kia ongere kerabe igoro yense ya Saudi Arabia. igoro ya Saudi Arabia na tugite ngabantu baite bagasite kugenda orro kuchikurikigasi Yes. ekirinde ngatogendere no muruyo igwo kwa Rose twanyorera mangana mange as inseri gere very dangerous Right. igwo twara tuya bantu baitu nonyigasi yaburire tubabasa kwera Saudia igababera iga Kenya kigasi nchiro bakoreri bagario kwa na ngumbu uchikurikia makweri. Okay. Kero kende liswali ya nige mwale suri. Ne na singi ncho Rose kerwo asirete nyensi ya Saudi Arabia na kia koera kero kende okuanga ensi ya Saudi Arabia. Ose kero kende no mugano okonyora ku ensi ya Saudi Arabia okoro gukana ensi ya Saudi Arabia. Igendo gara gukana ensi ya Saudi Arabia. Natogendere temiruguliga. Yes. Amangana mangi twanyoriro y'abantu abangi basumbukire ne gusiba kure Saudia. Yes. Igone gekogera na ikire bakangote banga ari na kon no numuntu okororo kwa ndoro ga kuriski. Igorona kwa ntino yo muito na ndore Saudia. Igante betinga igera ko bere party. Onyoru muntu mwe chiko banere nyumba yaye. Okay. Abange niko baraba be. Fiu go baraba ya. Yes. Igobona tugwiti no party so. Right. Igana manare gote banga asari tariagia. Abantu bandi nyisi chinga uita baina Saudia na ndego sabantu bali kichwesa Kenya batike kwa resco Na tunyere marita wa sentume mwe. eri Italiana Pius ko charo Pius Oreko Ocharo. yes Wancho muligereria tole gukwana na Pius Oreko Ocharo yoro mu munene umwabo Evans igare umugaka onyegusira Rose kirwo uyibone gatebekana usirite nensi ya Saudi Arabia na Oreko ne okwetebero buli mekirano wikera umubunge bwe constituency ya Burabu Musike Ben Mumanyi wikero kende bwororo biryemerego emerugulyo yo umuswati Rose ku gikorwa imensi ya Saudi Arabia wika aiga Kenya bono nagusaba turabike komabo ekera tokwirana gucha tokole chinkora chinyinge sana no mokonyi wo chief usigo mugambi gwe sublocation ye nderi elinde tumanyana nana lyamanyete igoro yege korobuneke asege kenge tumanye gukora umugaro tocyandara. Alright, umuntu murigiria tigankorega nende sentunda yindi muna nakomanya muna tobeke koma ne ya Inka TV. Njibona butambengoro kwa MC Dudes nakorega nende tokwana no umukonyi w'umugambi asesa location yendeli iyo egotoka ime location ya Kitaru nigeri ime ward ya Mekenene nigeri ime ye constituency ya Borabo na Borabo egotoka ime county ya Nyamira. Lakini kenyoro tulebono ne kenyoro kya matongo asasire to muswati Rose kirwo yo sirete imense ya Saudi Arabia bitoje gukora chinkwana na rebono no mukonyi bo mugambi na korega nirinde twigwe mukonyi umugambi nkyamanye tegoro yeke karuko nabona butambe abagambi barabo nigo bakoenekia ebikorwe bari gutwara meganeye asenjera yo gwikirana mugano twayenyorera suime lakini mu assistant chief ere na chigo toenekelia bera 3 ali amanye tegoro y'umugano
Karibu sana bwana assistant chief. Itangani karatu manyanga malitaho mkiwa. Nditangura ku Jared Ongaga. Jared Ongaga. Karibu sana bwana Jared Ongaga, assistant chief. Aseke sub location yende. Kiroke nego tu ikira igai sub location ya hoko gwate mugano abo muswati usirete mense ya Saudi Arabia kwa Ross Kelgo oyoro murugi wa Evans. Kiroke nde nabukura tumanya na umu assistant chief wabwe sub location yende. Ara lyo manye tingo lyo muswati. Munona ntasante so tutalera. Na karibu naenda siku nyerubitu. Asante. Samareta mwana manyingoro kujare dunga. Chumugambe muke bukitar. Yes. Ninde ndanendo tumugambe wikenyero. Yole kusa. Yes. Kusu watu rosyo tu anyo teleport jeng Cameron ke rumti ngiye. Na kerkusi numugambe osobo. Wikenyero kionganya. Yes. Uniform ngoro ya kusira kwa Rose. Nanya teleport. Rose yo sira kwa ye kwa le to muchano monene rakende mirobiri yonse kunyari kana sincho. Sai na manyete. Ikabona iga ndo kunyara ku report kamili ya rumna na ki agete kusira kusingi kyagere ko kusira kwa ye ukaba. Tuwana topanda ni bide topoi. Yes. Na Rose na chete akaenda siri ya Saudi. Na bani merobiri negendre tukole Kenya. Nara ikiwoga. Sababu enenda tebe mpaka tuwali differences no mugakara kinye chine family. Gatoko kunganya kwa ye ukabaka rukaga. Yes. Na chete kandi tuwanyega mbere tuwanye cold. Akara chete basada na tuwete na ule Kenya chira senseri. So etani abutindo chikosa nende istot nero ntambe kiagere takaenda keta tebetiundi. So I think we kerabona iga na nimero gende tutama nyanga ikeranete musindierabe yaro mudere turaika Kenya. Yes. Lakini basomali berure bagatopanya bakatanya. Umwancho murigire engativu na nakulirira kureno nasegekeke sana kiribusyo na iranire bono noyo tolegaiga nerengina Evans no mwaka o nyagusira Rose Kirwo oyo ole umurugi oye bamenyete komo nonya inyuma yo gutwara ubutaigwanana tukwana ngina gaiga asenda ike ya moto manyanga nginere na nari abwate igoro yegekorunike umungina karibu sana. Bia mwana siriba. Pero kende umongina enenka yao mumuro Evans akanyuma musubati Rose Kirwo ku rusemo cya Kyonganya yari bari cyache wodi yabo baracho ase location ya Bosongo esa location ya Kyonganya bamenyere amo pero kende bagatwara ubutaigwana na ine mumenye tumugano Mugana ni maite. Ni mugambia tieka ko bateri. yes No chinyambo bine chibwata mangana amanye. Bateme to tiva na kego. yes Kine tukaenda somuganda. Mwambia kaenda tugakwana. Baronto yakora. Nolinde kero toirana. yes Nakora no musibate jitu koishanika. Nakora garu chende na tigangende. Egere nchukuri gino enkende ndi chibese chindi bakari kuri ko rwa usautia. Sautari. yes Alafu nenda chikokari mtu byasi. Na poko enda nchibona go chambante etende na ndingo enda alinga kaenda byo kapesa kana wani report tari 20 no sivi. Igorenda akero kende aye ninkira kwa negoro yogo sira kwa umusubati Rose Kirwo akero kende kogenda imensi ya Saudi Arabia. Nsekera kerana aligere ibyo saito ibiri. Kari maya mono. Kero ribuo no nyori siringi sana usonye siringi 10. yes Anesho bere buo nyago kari bya ibike. Kegera ari kwibura mangana mangaro abantu bakanda kwenda buka. Kwenda watch komira sabe wachanda. yes Wanchina ari kusaba. Tubujuria masabo. Kere gati penya tokoy. Musimi wita tokoy tele to manu to mani gai. asante sana mongna tutabire mbona sana ndia tutabe ngore nene tiga tolemera nikera nyasaye na bwateganga ya kirigendo wabatakire okolemereri okuya na kirokere mirori ya stone rimia nakira magana te gushurika ningane asante sana Biamu. yes umwancho murigereria Oinka TV
wikira uno tugukurira umugano uyo asensemo ya kabere umugano w'umusubati Rose Kerubo uyo sirete miyense ya Saudi Arabia. Umugano uyo gotwaye cyagete korwa ubuiborwa bwa Rose asaiboire asetwanyorete ngina umungina Grace agatwera umugano ya sinchira y'ubukirano. Rose nigaiboire asekenyoro ya kyonganyo ekigotoka ime yesa location ya kyonganyo location ya Bosongo meye wodi ya Bubaracho constituency ya Nyalibali chache county ya Kisii. Abo asetayo tigeta abo twayobwade tibukirano gwikasekenyoleke kyamatongo ekigotoka ime yesa location yendei location ya Kitaru yegotoka ime ye wodi ya Mekenene constituency ya Borabu ime ye county ya Nyamira. Twakwanire na bali twanyara gukwana na barabu no ibo mwali twakwana nere ngina Evans yoro mugaka bomo subati Rose Kerubo na wikirabo no tugukorera umugano uyo wika ekero Rose araika iga Kenya na kero kende tumirane no mujumbe bw'orogongoro muske Ben Momanyi uyura kiko twasiorera alionsi akolete likwana kinga umusubati Rose oikira iga imeyense ya Kenya na magega yaye goika imeye kenyoreke kyamatongo korwa ase kenyoreke kyamatongo ikigotoka imeye sub location yenderi location ya Kitaru yegotoka imeye wodi ya Mekenene imeye constituency ya Borabu county Nyamira. Wakambu ya mono sana asibali bonsto bwatera neli goleta umugano uyo abaki kibicha Bridget Kerubo na boigo Brian McKnight asinge joko nekinga onsi nko yamanyatole asinchira y'ubukirano wikachinga kikinde ekerotoro menengo sabogendere kurigeria nka TV kibona butambe nkoro kwa MC Dudus.